Set un idiragun an eus kalvarioù bras Breizh, ini plogastel da oulas. E 1503 a pevar-ugent e tiviz a zon an ezidi sevel an ean evel ex-voto a balamour d'ar vossen. Savet e voe etre 1500 a 1505 goude ini Gwimilio hag a rog ini Santegonek. Tennar a muioc'h da galvar Gwimilio a balamour des ichen a d'an niver a zelwenno, vardro kant pevar-ugent da sparzet war diourenk dreiz lakaet. Met e c'hontrol da galvar Gwimilio ne ket bet urziet an delwenno diouz red an amzer. A tudennoù zo hag az lefe bezañ bodet en ur senen en em gav dispartiet. A viskoaz in bet egisse pe chenchet eo bet an ur zorin, divuntet eo bet ar c'halvar diouvezh da nebeutañ. E pad an dispar bras, pa oa bet kuzet an delwenno, hag e mileiz kant pevar a daou-ugent pa oa bet tennet ad netet an delwenno gant un ambrigerez. Marteze ez eus bet fazioù a lod n'in ket bet a lakaet en o flas. Ouzpenn-se e verzer a liez direiz derio e nurz an delwenno. Perak, kizellet e veze an delwenno men glochou. Se zo koz e veze diesor d'asparz an eo war a c'halvario war l'er a blamour do ment. A marteze ne oa ket chalet an dud gant se gwechal. Greom e velto neuze a c'hoariom an dro da c'halvar. Krogom en traoù a klaskom an avezout an delwenno. Unan eus ar pevar a vieler, ma zeo hag un el e arwez, un delwen eus ar c'hemmen da varia, pe an annonciation, ar wec'hez vari e tisantez Elisabeth. Dimez ar wec'hez, ar c'hinivelez da lavaroù degan e digez Jesus, an droc'h Jesus, an terr da Egypt, an el o kemmen da vari e o choazet da vez an mamm da Jesus. Un avieler all, Sant Mark hag al Leon. Un loen un tamm diez da an avezout da rank an anzao. Jesus a Yann e liorzh an olivez, per a jakez o kousket, per hag ur gward. Div senen eus ar zidigez Jesus. En eni gentañ e weler ar yalc'h, en eil Jesus arzet. Jesus kaset dira Kaifas, un eskop, Sant Yann hag an erer. Don e digez Jesus e Jeruzalem, a gleiz tridiskip e kreiz ar salver war un azen hag a zeo ur bugel ur hasten ur vantel dindan. A zeulad e gant tri roue, Sant Lukas hag an Taro, ar goan diweza tristrol ad peder zuden kizellet pepini an eo en ur men epken. Jesus o al ritreid unan eus ez eskibien, ur senen an ag ebet lakaet en urs chronologel, a rog ar goan diweza e c'hoarvez. Tristrol ad tudennoù zo ivez, met unnek tuden epken ar vechman, perak ne ket skler. A setu ma zeo a dare echu an dro genta. Kendalc'hom en nec'h. Jesus e reet a skourjezet. Jesus gant e gurun spern. Jesus degaset dirak Pilat. A gleiz e weler ur pot bihan o tegas an dour. A Christ dismeganset, distag a ragoazet skouarniadoù gant Jesus. An temptadur gweler. Jesus a gant diaoul bar a gantañ en ez aouarn. Jesus kaset ar barner ur vechal. Jesus o sevel eus ar bez, tro-dro dezhañ, daouard o kousket. Jesus a gant doktoret. Jesus o tistrei eus al limbou, a lec'h memant eneo ar evaro a raok ez asoridigez. Daouzen zo gantañ, a liez evez Adam hag Eva, a regenta e de barz, met amañ ez eus daou bot, piv int, ne ket skler. E kichen emañ al Leviatan, o tigeri e c'hennoù ledan, genou an infern, hag o leuskel e breizidi da derout kuit, dindan uchadennoù en diaoul. En o zouez ez eus ur vaouez. Peur liesa e lavar an echourien eo katel kollet. Ur vatez pinijet a balamour d'ec'hemzar dizereat, a dalret en ifern gant an diaoul. Evit ar benikourien avad ne ket posupl. Tolennet e vez katel kollet kaset an infern. Amañ eo kentor al limbou evit ar evaro a raok da soaridigez ar Christ. Moar vat eo Eva gant un droug speret hag a glask mir o douti da dehout.
A gleiz da zeo e weler Santes Veronica, ar wec'hez gwazelet gant son Yann, goudese a Christ o tougen ar groaz, sikouret gant Simon, a soudardet tro-dro deo. Ur marc'heger a ya a raozo. Un el, Jesus badezet, Jesus laket en evez, eiz den tro-dro dea, e nous ouez sannian ur harpa ar wec'hez. Jesus kaset dirag ar beleg meur. E traoù ar c'halvar trisant, son père, son Sebastian, a son roc. En er, ur wec'hez a druez, etre Marie a Marie Madalen, uellor ar Christ retre daou vac'hek, hag ar Christ crucifiet. Tro-dro deo e man daouler. Entual da c'halvar, Jesus etre sannian a son père, hag en er, ar Christ ereet. Pa welom ar c'halvar evel memant bremañ eo diez sonjal e oa bel gwall gaset gant bombezadegou an Amerikanet d'an daou varnugen a d'an dri varnugen a vizeost 1900 a daou-ugent. Evel ma weler war ar fotoman e oa bet torret meur a zelwen a gwall zistrujet lodenuella ar c'halvar, hag eus an terc'hoaz ne chom en emet troc'hadoù men. Ne oa ket bet diskaret ar pieta koulskoude. Dre chans e chikouras an otro Skilton, ur soudarn Amerikan hag a oa mir ur mirdi, da savetei ad are nevezi ar c'halvar. Lakad are a sant tammoù delwen o torred e goudor, a goude ar brezel e kroas ar fons ad kempen kalvar plougastel, a bendastum an arc'handred evit ad kempen ar c'halvar bras. E chuet e vo ar labourioù renevezi e 1900 a daou-ugent. Met fall e vo ar jeu evit an iliz ivez. Evel ma welon war ar foto e vo e diskaret e zour hag e zoen a gwezaz en e foul. Annek e bet ad savet evel ma oa gwechal. Kent a tra a verzon me o an doare dibar me o bet ren e vezet tour an iliz. An tour ne metan e beton zwarnet deo. Ad savet e pen kenta ar blo a vechou an teurkan. Un iliz nevez aval e o iliz sant per. Etre 1910 a 1920 e vo e savet del l'er ma oa an iliz koz. Deon tre. Diglink eo di a barz an iliz. Da genta e welom ar pez a zo bet savet goude ar brezel. An noter, ar gweren olivet, an no grau, an doen vetons. Medre chans e chom tenzorioù eus an iliz kenta, laket en iliz sant per pa vo e savet, a saveteet goude ar vombezadegou. Krog on gant sternoter a rozera e brer sur ar groazen. Savet e voe war dro kreiz ar seitek kanvet, a laket eo war gont da talier a chizeller Jean Berthelou e Brest. Barok breizeg eo e stil e ever gant kalz munudou. Etre peder c'holant en gwedennek gant skour o gwini emañ ar wec'hez gant e mabig o rei a rozera da zant Dominik a da zant Eskatel Siena. Tro-dro deo, pemzeg medalen gant pemzeg mister a rozera. A us, un dalen d'or. En e c'heiz delwen o santez Anna hag ar wec'hez. Ur sternoter all zo e brer norz ar groazen ini sant per. Savet er memez mare hag ini a rozera hag an ar memez a talier moar vat. Peder c'holant en gwedennet hag un dalen d'or a ya da ober an mean ivez. Er c'hustot kreiz ez eus un delwen eus sant per an ar barez, hag en dalen e kaver un delwen eus ar Christ o techel ar voul-douar. Tro-dro da zant per, 16 medalen gant senennoù eus buez ar Christ hag ar zent. Ar gador brezek e koad kizellet gant ar pevar a vieler. Nem eus kavet titour ebet divar e fenn chiwaz, nemet ur fotokoz, di an avez e zeizad, met tenet a rok ar vombezadegou. E pen kenta an uget vet kanvet moar vat. Un deiz a oa a eus deid ar marese. Ar men badez, eus ar c'hwezek vet kanvet, oa bet degaset eus iliz meilar goude an elbrezel bet. Kinklet o e veo ol grannennek gant c'hwer pannel kizellet. Ur pinsin ur 1650 e menker santon. Ur wec'hez a druez. Ur stroll a delwennoù eus ar c'hwezek vet kantvet gant Yann o harpa pen ar Christ, ar wec'hez, unan eus ar groagez santel a Madelen. Ouzhpennet meus liammoù e deskrivadenn ar video evit kenderc'hel gant ar weladenn a gouzo diror divar ben ar c'halvar hag an iliz evel memañ bremañ hag evel ma oan gwechal.
ken ur vechal en ur videoal, ken avo.